50 gabos na mga padis na haloy na nag-iiribahan bilang mag-agoma ang target ngunya na maikasal kang City Civil Registry Office. Kasabay naman ini ang mga aktibidad para man sa 78th Charter Anniversary kan Ciudad Dignaga ngunya na taon. Sigun kay Acting Naga City Civil Registry Officer Maria Mia Ordonez, apwera ka mga civil weddings na ginigibon nila sa mga barangays kan syudad. Taon-taon man ang civil mass wedding para sa sarabay na pagpapakasal kan sobra sa 5 taon nang nag-iiribahan na magparadis na taga Ciudad Dignaga o maging mga taga-ibang lugar na nag-i-star na sa syudad na buot na makasala. Asin ini papanginutan ni Mayor Lenny Robredo bilang solemnizing officer para maging lehitimong mag-aguma asin maging legitimate man ang sa indang mga aki. Libre ini na ipinag-officer kang gobyerno lokal sa mga interesado makipag-coordinar sana sa indang mga respetibong barangay o magdirekta sa opisina sa City Civil Registry. Kinakaipuan sana magsumiter kang kinakaipuan mga dokumentos nga rin makapagpakasal sa sibil. Nagigibuon sa June 20 na ang venue kang kasal sa Bantog Munyan na City Lights sa Barangay Carolina. Ang last day man kan filing of marriage license application sa sana sa June 8 aldaw na Lunes. Mantang ang ma-apply maning affidavit of cohabitation ang last day kan submission sa June 11. Gigibuhon po ini sa City Lights. Ano na din po kami sa Facebook page ni Naga City Civil Registry Office. Nag-announce na kami duman. Ongoing po ang application. Magdiretso na lang po duman sa Science Centrum si interested. June 20 po ang target na po kaya siguro mga 4 p.m. ito nagsa-sunset. Opo. Sana po inibitaran. May nagpadara na din kami sa 27 barangays ng letter. So hopefully maka-join po kamo. Tinawnang doon ni Ma'am Ordonez na importanteng kasal ang mag-agoma para sa legitimacy kan sa indang mga aki asin ini sa moral na obligasyon kang mga nag-iiribahan na bilang mag-agom na babae asin lalaki. Dakulo nagpapa-acknowledge kaya pigi-encourage sa sige po baga kitang campaign for the mass wedding kasi pigi-encourage na sinda na makasalang mga magurang kasi iba man po girala yung kasalang mga magurang para din yan sa mga aki. Yun. Ang target ta po niya na sa mass wedding ta is 50 po. Opo. Pero ang iba po kaya man bako man tong mga day pa man nagsasararo. So okay man lang po ya. Tapos okay man din po pala ki Mayor na dawa po bakong taga-Naga. Pwede po mag-join sa mass wedding. Basta po may license na sinda sa affidavit of cohabitation. Pero ma-coordinate man po girare sinda sa mo. Kasi kadakulo po outside Naga na interested din pong makasal sa Naga po. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina.